Respicit Aenēās subitō et sub rūpe sinistrā moenia lāta videt, triplicī circumdata mūrō, quae rapidus flammīs ambit torrentibus amnis. Tartareus Phlegethōn torquetque sonantia saxa. Portam adversam ingēns solidōque adamante columnae, vīsum ut nūlla virum, nōn ipsī exscindere bellō caelicolae valeant. Stat ferrea turris ad aurās, Tīsiphonēque sedēns pallā succīncta cruenta vestibulum exsomnis servat noctēsque diēsque. Hinc exaudīrī gemitūs et saeva sonāre berbera, tum strīdor ferrī tractaeque catenae. Cōnstitit Aenēās strepitūque exterritus haesit: Quae scelerum faciēs, ō virgō, effāre, quibusve urguentur Poenīs, quis tantus plangor ad aurās? Tum vātēs sīc ōrsa loquī: Dux inclutit Teucrum nūllī fās castō scelerātum īnsistere līmen, sed mēcum lūcīs Hecatē praefēcit Avernīs, ipsa deum poenās docuit perque omnia dūxit. Gnōsius haec Rhadamanthus habet dūrissima rēgna, castīgatque auditque dolōs subigitque fatērī, quaeque is apud superōs fūrtō laetātus inānī distulit in seram commissa piācula mortem. Continuō Xontīs ultrīx accīncta flagellō Tīsiphonē quatit īnsultāns, torvōsque sinistrā intentāns anguīs vocat agmina saeva sorōrum. Tum dēmum horrisonō strīdentēs cardine sacrae panduntur portae, cernis cūstōdia quālis vestibulō sedeat faciēsque quae līmina servet. 50 ātrīs immānis hiātibus hȳdrā saevior intus habet sēdem. Tum Tartarus ipse bis patet in praeceps tantum tenditque sub umbrās, quantus ad aetherium caelī suspectus Olympum. Hī genus antīquum terrae Tītānia pūbēs fulmine dēiectī fundō volvuntur in īmō. Hīc et Alōīdās geminōs immānia vīdī corpora, quī manibus magnum rescindere caelum adgressī superīsque Iovem dētrūdere rēgnīs. Vīdī et crūdēlī stantem Salmōnea poenās, dum flammās Iovis et sonitūs imitātur Olympī. Quattuor hīc invectus equīs et lampada quassāns per Grāium populōs mediaeque per Ēlidis urbem ībat ovāns, dīvomque sibi poscēbat honōrem, dēmēns quī nimbōs et nōn imitābile fulmen aere et cornipedum pulsu simularet equorum. At pater omnipotens densa inter nubila telum contorsit, non ille faces nec fumeat taedis lumina, praecipitemque immani turbinem alegit. Nec nome Tityōn terrae omniparentis alumnum cernererat, per tōta novem cui iūgera corpus porrigitur, rōstrōque immānis voltur obuncō immortāle iecur tondēns, fēcundaque ab Poenīs vīscera rīmāturque epulīs habitatque sub altō pectore nec fibrīs requiēs datur ūlla renātīs. Quem et memorem Lapithās Ixiōna Pīrithoumque, quō super ātra silex iamiam lāpsūra cadentīque imminet adsimilis. Lūcent geniālibus altīs aurea fulcra torīs, epulaeque antōra parātae rēgificō luxū, Fūriārum maxima iuxtā accubat et manibus prohibet contingere mēnsās, exsurgitque fac attollēns atque intonat ōre. Hī quibus invīsī frātrēs dum vittā manēbat, pulsātusve parēns et fraus innexa clientī. Aut quī dīvitiīs sōlum incubuēre repertīs nec partem posuēre suīs, quae maxima turba est, quīque opem adulterium caesī, quīque arma secūtī impia, nec veritī dominōrum fallere dextrās inclūsī poena exspectant. Nē quae redocērī quam poenam aut quae fōrma virōs fortūnave mersit. Saxum ingēns volvunt aliī radiīsque rotārum districtī pendent, sedet aeternumque sedēbit īnfēlīx Thēseus, Phlegethāsque miserrimus omnīs admonet et magnā testātur vōce per umbrās: Discite iūstitiam monitī et nōn temnere dīvōs. Vēndidit hic aurō patriam dominumque potentem imposuit, fīxit lēgēs pretiō atque refīxit. Hic thalamum invāsit nātae vetitōsque hymenaeōs. Ausa omnēs immāne nefās ausōque potītī. Nōn misī linguae centum sint ōraque centum, ferrea vōx, omnīs scelerum comprēndere fōrmās, omnia poenārum percurrere nūmina possim. Haec ubi dicta dedit Phoebī longaeva sacerdōs, sed iacē carpe via et susceptum perfice mūnus, adcelerēmus, ait, cyclōque ēducta camīnīs moenia cōnspiciō atque adversō fornice portās. Haec ubi nōs praecepta iubent ēpōnere dōna. Dīxerat et pariter gressī per opāca viārum corripiunt spatium medium fori postquam propinquant. Occupat Aenēās aditum corpusque recentī spargit aquā, rāmumque adversō in līmine fīgit.